que va de sauce y como el Christmas ya. O fe que toca de mga kangala isa. Tinga nga mo ke musu ay. E que no le do el agua inga. Baka balea ba e kuya la kwangangi. Aso bua mole Christmas na esta wai. Vale por calo ma vai mo falai. Aso lona luana eto e al solo mayai. E fico ngai pus na fafai ai. Aso lona solo ele malaba la fio mai. Pasu kalau ai ngai ke mapai. Tala pai lo now mai ai wa pai si on tu ai. Like you see mas la nai o te fa ai boy boy. Sunga Jennifer o ka soleanga waleba ngo fakali yake oil ngai kau sanga o le Christmas sa we fa malama ilo ai mo o la wo kama ale ngai ne we fa yake au fe ke pua mo se van o abaku awoi o seu mai au fika Christmas ma ila I folinga wa vale la ko inga mare ko ai nga kia ye se vai sala la ma siliva awoi ka fia o la leli e alo fa maya ave ma o ko la so yo chala siliva ilo ala basunga lo Paguanga le tio pimo ele ele o koe ai ngani mamu pa mo ore mamu le wa ai vai kai mini nge gustavo le ya le o ngama le la partele nge fa ile ne ele mo mia kama escapa foi ngan ele mo mia que foi kama que mangu sua baya e por cá ele from Redstone ma solo na fa ole que Christmas na esa wai vale para matar fa ya la pai asolo na lima na oilo ai tele bye bye ke pulu mai ila ia akulau dai asolo na ono le Christmas na esa wai va ani mikala ko ingai lau yan dai tala pai lo now why I wa pai si on to why le Christmas la na yo te fa ai boy okay le fia misi te uma kuwa akupe okele foi asawia oe ku umaya lo lima Christmas le wa ikalia maika asawia oe suma please le avangole le yo le Christmas mafuka mafia makalasi le wayai le pese awe kikangi Christmas ngole takila ba happy se sunga soia oe ia misia le manguia lele mawa male fia asaulo la casa sola fa umaya fia okay le balon now mai wala ngona le fia awai le Christmas le yo le alwa tete ai Christmas le yo le ata babangai Christmas le yo le ata solai Christmas le yo le a eliulo yai